is het hoefijzer van Uniek. Die hebben ze eruit gesloopt. Ik zal het even zien laten. Uniek. Dan is het een ijzer. Daar zit hij nog aan. Kom. Kom eens. Zo. En hier is hij ouw. Deze even zien letten. Zie je? Van Queen Uniek. Hey. Uniek. Ja. Kom dan. Nee. Frida. Wat is de paardenbloem? Uniek. Een pierkje. Hé, je met het laan in. Kom. Ja, hop. Ja. Er eentje weer dat.